Prezidente Komisaun Nasionál Eleisaun José Agostinho Belo hala'o audiénsia ho Komisaun A kona-ba orsamentu tinan 2023. Audiénsia Komisaun A Parlamentu Nasionál ho Prezidente Komisaun Nasionál das Eleisoens, José Agostinho Belo, hala'o iha Uma Fukun Parlamentu Nasionál Dili, segunda-feira, loron 10 fulan Outubru tinan ne'e. Prezidente Komisaun Nasionál das Eleisoens, José Agostinho Belo, ba jornalista sira hafoin enkontru esplika, CNE presiza orsamentu adekuadu, liuliu orsamentu ba eleisaun parlamentár tinan 2023. CNE ne'e 4 milhões, 6 milhões ba selesaun públika ba partidu sira. Tanba ne'e ba ami presiza kada eleisaun, eleisaun de transparénsia. Entaun presiza mós orsamentu aumenta. Tanba ne'e maka ami hato'o hela 1.3, oinsá para atu bele rekrutamentu ba ita-nia ofisiál sira iha sentru votasaun ho estasaun de votu sira. Atu nune'e para garantia eleisaun ne'e di'ak, i partidu barak ke la iha mós kondisoens para sira atu bele iha fiskais. Entaun, CNE nia prezensa atu garantia supervizaun ne'ebé di'ak, para rezultadu di'ak, para promove demokrasia ne'ebé di'ak. Iha sorin seluk, Komisaun A apresia pozitivu eleisaun prezidensiál primeira volta no segunda volta tanba la'o ho di'ak no susesu. Reportajen Celestina Falo, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.